келгенмен кармап алып алаканын, апасынын керегисиң, атасынын эрмегисиң, сени күтүп канча күндөр санаганым. Керегине жараган бактылуу, акыл эстүү, ыймандуу ата-эненин жүзүн жарык кылган бактылуу кыздардан бол. Бул сага алыскы ишке шаарда жүргөн Эниз акаң атынан белек. Жалгызым чыккан сайын кылыктарың, өзүңдөн артык көрөм, жакшы көрөм. Кеңдин көзүндөсүң, алтын кызым жүрөгүмдүн төрүндөсүң. Бакытыма себеп болуп, жетпеген белек болуп, аман жүрчү атасынын көчүрмөсү.
Tuğban günümünün, Tuğban günü oynap götürüyordu, çok zor. Hastanede şu işin ilgilikli okuşkan, katta okuşlarda var, okuşlarda okup, katta çok zor, deneydi silahla teşkakar oldular. Şu kel oynağı sizlerge rahmat. Hemen gerçek koşmalar benim koşukarım, umralarda hacilerle varlar. Rahmat, hoş geldiğinde diye babam. Aykol kızım, Tuğban kızım kutlu olsun. Renzi okula bol kızım. Gelecek ayın ömrü uzun olsun. Ama şunday belediye kullanmamına. Dayına bakımı olsun. Şu balgarlarının çok kızlar yigitler bol çoğun olsunlar. Bakılı kızlar bol.